Hello? Oi, khwnakha de? Sade. Ang kisa nogo sele tongkha. Ano kisa Bonbiti paro thanani kisa logi rigadi. Nwng thangsogadi. Ang phai tongo. Do akon. Hai, tamo tonglo? Nwng khe oro saichungo bo bwrwi bai malai tongsa? Ang borok bwrwi malai bo. Ang bo tabuk se phaio. Nwng malai kharsa malai tongsa, ang no nugya diba? Tamo nwng kobor da wngkhe? Kunu ang kobor wngya. Ano bokhorok kharap khaina ta naidi. Ang khe nwng baro malaini bagwi gonta kaisa naising tongkha. Nwng khe kubuni bwrwi bai se malai tongo. Borok kubuni bwrwi malai bo. Hai tamo langpang kok sai tongla ne? Tamo nwng kobor da wngkha? Amo tabuk se nokni phai bwle. Mo se ba par si hwnkhe ba ani hai kamchwlwi chumjak borok no nukkhna ta berai tongmarok. Norok chwla rok atwi no masa bai wngjakya, mang matha nangjago. Thaichungo college dress kanwi nini utu utu wng tongnai khe sabsa. Hai. Tamo hai? Norok atwi no buini life no nosto khaina simi. Nini bade ang khe bono bwsak si tangya kho. Borokni college, college ni bwrwi rok hwnwi sai tong. Nini bade ang tei kubuni bwrwi bai malaiya kho. Nwng khe no tei kubuni bwrwi bai tongwi chawi tongma hai da ma tong. Chalak ta sari, kubui kok sai maya da. Ang atwi khe khapijakya. O bwrwi tang khe. Ojiya, bahai garma khnai da. Tongre. Ba, tamjak kok khnai yang se. Bahai gare. Tang sene, ha? Jiya, I love you. Tam nakhrai phunuk hwno. Ang nini bade tei kebono hamjakya, Jiya. Chwla rok atwi no, mana phuru simi ang nini bade tei kebono hamjakya, I love you rok hin sanai. Jephuru man paikha hwnkha hwnkhe I hate you wng thanai. Hai re, nwng tamo bujiya wngkha bo? Tamo tini nini mood off da? Himdi pani puri chalaina phade. Pani puri chana phai. Himdi. Tamo mobile mang nai tongkha sa, office thangya da tini khai? Thangliya tini, bokhorok rok sao ani, koyek din chuti nahargana kho. Oi, dara 1000 rang sanwi tongo, rwna da bono? Borok khe tamso rang nangjak tongkha ba, samung rok bo khaiya, haino nogo lokai lokai tongo, buini thani mang yang bo rang sano, nungkha nini dara hino bono rohorna muchungjak tongkha ta na. Chwng bahai khe mas cover khaina obo se uansuk di. Yago tei 2-3 hajar rang bai tam khainai hino bahai khe mas cover khainai. Buino rohorna mang norok khe uansuk di. Nini ta hinda nungkhe rohorna muchung. Rohorya. Tam kam ba nangkha siya do, sani mang si tong sio. Da song khe tamo bujiya wngkha ba hino. Sikal chukma no 250 gram tok bukur rok ri rikha no mansa mani oi thango. Da song khe tamo sung mansa mani ya jat hino borok. Borok thon mansi kubang hwnkhe bui khe borok rina hino. Bui khe yang mas cover khaina nangya diba. Rang kwrwi bujiya da hino. Rohor maya hin sadi. Direct ang sao hinoi. Do rohor maya khe maya ta. Rohor maya, direct no saka bwle rohor maya hinoi ang nono. Da ho office thaya hwnkhe mai rok chasini no. Chawan nung chari thani. Ek logi chalen ta phari. Tongani ang mobile o ani kisa kam tongkho, nung chaina ba thangdi. Phari akhon mai khulu ang. Tam khaisa bo ro? Tam khai tong nw rwngya da achuk tongmani. Phu khai? Sido, nok bisingo wngkhna. Ang tam suk tong. Ai dara, aswk de. Buai rok nokha ang tamsuk joljak sa. Ang khe nokno busu hamjak. Hingke norok ano hamjak kha hingke Ang norok bai kwbaklai tongsinai. Naha nok bai se ang kaham khe kwbaklai ma tongya kho tabuk sak jora. Wah, nwng obo lai khe ta. Ano se lachimani sa khachuo. Nokno ang tom lachimani sijak khaikha bo. Norokno ba ang popular si khaio bile. Ba, abo bomtwi popular wngkha bo. Akon boirok, ang nwng thani 1000 sanwi phaima si. Mwnaino bo ang agi sajak. Dasong rang si kwrwi wng tongkha bile. Ani se ang birthday ma khaiya wngwi tongo. Norokno bahai khe rang rohornai hino. Norok khe tamso rang nangjak kha ba hino. Norok ba buini bangra saka twi ma silai berana naio. Norok tamso rung hino. Norok tamo kok saka, buji si manliya, kisa bujidi sadi. Norok boro bujinai hino, norok ba chwrai si kung hwnkhe, kha siya kho, absa kwrwi hai, boro buji sinai hino. Dara rang rok kwrwi, rang rok rohor si man glak kha, mai rok phano chai thang sidi, mikhonso chakhwi bai. Mikhonso chakhwi? Chaliya, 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 ani jibono tini khwnao. O, boy rok no omtwi rok chalai to. Nokno saya diba, rang kwrwi hino amtwi rok chalai ma tong sio chwng, kopal hamya chini. Rang rok ta san sidi norok, thang sidi nogo siring siring khe, mai rok bo chana nangya, mai rok bo kwrwi kha. Tamo atwi rok sai tong hosa nwng khai? Mwnai, boy rok sama thikno, thikno. Ang thangma sao. Dara mai chai thane. Boro mai mai hino. Mai mai chana nangya. Dasong. Good night advance no. Da akon akon good night nong kong soi. Jano, nwng tamso naithok. Nini o mwkhang twlwlwk kwlwlwgono ang khai kwlai kubului tongna muchungo. Tamo ani mwkhang ba musuk dwkhwi da tong, nwng kubului kwlai tongnani. Hai re, nono bo ang indirect o sawi, nwng bo bujiya bwle, direct se ma sasinai nono. Tamno direct sanani? Ang khe nini mwkhangno rwatwi kusuk twi se kusuk tongna muchungo. Thwit ang atwi ya. Hinkhe nwng bwtwi sa? Ang nono hwnkhe tamoni bagwi tusa, dupsok khulum bagwi ta tu. Ang mwtai diba nono dupsogwi khulumna de, ang nono hamjagwi sini nogo hai bwla. Hwnkhe nwng ani nogo phaimani ani kok kisa khwna ta. Khwna bwla nini kok. Himdi hwnkhe kereng kurung lamao thalai gana. Hai koijan, tam bwrwi rok bag rok twijak se, tam juta bo kosom yasa, kuphur yasa, tam gonji rok khukjak se no, phone bo berjak. Ta sadi, ani mo tabukni unique style si, bui bai soltaiya. Ani kamung sumung nugwi si bui surungna nangano, ani mo style 2025 ni. Koijan khe biyan thana nai be. Agartala thang phaigana. Tam khanya se. Mikhonso rok kholnai gana, hingke tei muya rok phaigana. Mo koichano thur kobor sing khna bla mo. Agartala rogo boro muikhonso bai muya rok manani dalan rok mangsi ble. Hut, nwng se kobor wngkhna. Ang swkango Agartala ni Taj Hotel ni ongkhai phaiphuru khina muchungwi bolongo habwi khi phaijak ya da ang. Ang phuru nwng phaijak muya rok, muikhonso rok location twi phaijak ang. Abo thangnani abo naina bagwi no thangana. Tei nwng deren rok ni se nukha gana muikhonso bai wngkho muya rok bui khibri mani. Hut, siya, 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 norok nwng da Agartala thang nang thango, ang se thang bwle, ang se nuk phaijak. Nai phaigana, nai toni, oro no busai toni ang phaiano. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात प्रयास करें। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी Tei se khainai na. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है। आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। Phone phani sup khaya wai tuma. Hello. Hello. Sade. Saba se kok sasa. Ari, dolo bai kok sai tongkha. Tondi, tondi, phone tondi. Nwng dol bai kok sai, nwng bwrwi bai kok sai tongo. Nwng jao kha, bo khai. Tamo wng so ka hino? Ang kunu wngya. Ang khe dolo bai kok saka, ang khe nwng ano khe risi rok twi bwla ha. Chwla rok bai kok sao hinwi, nwng khe soi soi bwrwi bai kok sai tong bwla ha. Tondi, tondi, ari tondi. Tondi. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है। Tam cut khali se, tei se khanya gena. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अब Tamo aswk bare bare call khaikha hino? Nwng khe tamo wng hino, nwng tamo bwrwi bai mang kok sai tongkha? Sa bwrwi bai kok sabo? Tamo kisa khaino bwrwi bai mang kok sao hino. Ang hai sai maliya diba? Nwng ta bwrwi kok sai tongya diba? Borok bwrwi sa, dol bai si kok sa bwla sa. Kisa khaino call khaikhe no waiting mang, waiting mang. Dol bai kok sata hino. Dol bai kok sama aswk gonta gonta waiting srasa por por khe waiting mano call khainai kheno. Ai, dol bai gonta gonta kok semiya po. Nono ma ang somoi ri tongkha hwnkhe. Ang khe buphuru khe dol bai kok sasinai hino. Tondi, tondi, tondi. Ang khe nono bwswk hamjak tong. Ang khe nono hamjakya diba? Tondi akon, ulo call khai na ang. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है। Ba, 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 ba. Tamo aswk bare bare call khaikha hino. Tamo samani bujiya da. Tamo nono English rok sana nangno. Kokborok bai sama nwng bujiya da. Saba se kok saka ba nwng khe waiting mang je phone khaio, waiting mang sing tongsi bile. Hey, tondi. Break up nwng bai. Ang bono aswk bwkha ri hamjago hinwi se bo ano thwng tongma kwlai khana. Saka ano break up rok hamjak rok chini sai tong sio. Ano bwswk kosto ri tongkha. Ao, ao. Pokya, pokya, jano. Tamoni pok tongna sa nono. Pokya nugwi da. Toni gari. Tamla. Nwng sabo aswk kok sa hino. Ano aswk kosto ri suka. Hamjakha hamjakya sawi ri sidi. Ang bo nono hamjak bwle. Tamo ang khe bui bai kok sakai da, buini wng thano ba. Tabuk khe nwng ani nogo se sok pai si o. Wngkha, ta kap sidi. Tam kaibe tongnai sa, non twi se ang nukhung khanai ni uansukjak. Ang nono bwswk hamjagwi tong. Hinkhe ang khe nono hamjakya diba? Ang bo nono hamjak bwle bwkha bwskwi bai. Nwng khe tamo bujiya wng ba? Hwnkhe aswk hamjak hwnkhe nini nogo narak pai sidi ano. Hei! Tamsa aswk tara hora sa. Ase ang khe nono narak ya de sakha ba. Borok wngkha hwnkhe tara hora ya. Twrwk twrwk khai se narak wngkha bwle nono. Tamo aswk narak jana mungsa abo nwng kha. Narak maya tini khe ang. Nwng thik khe sadi ano. Nini nogo bohrok narak sinai. Tak phainai ang bwsago. Nono sure naha sinai ang nogo. Hwnkhe ani bokhorok romwi swmai tangdi. Kwpal, ang nini bokhorok romwi swmai tangkha. Nono phainai ang bwsago khe naphai sinai. Thang sidi akon nogo. Khe kubui ma naphainai. Naphainai, thang sidi, thang sidi. Kubui naphaidi phiya. Akon, thani. O bwrwino bo akai kha, daily mang kabo, call khaio, dehar bo phursa sa, tabuk khai yapri bai si enjoy ma khaisinai, bini sai khe teha sao, bwkhwnai rok kwchak rijak. Nokolo bo kaham khe se nukliya bwle. Tamo warmang nai tongsa. Tei tamo khaina sa, hai kheno time pass rok khaima tongsinai bwle. Office rogo thangya khe ba nokni samung rok phano khai tongdi ta. Nini mokol bo teisa khai nus nukla kha bwla. Naina muchung bwle mobile no bo naiya khe bo tongwi si manliya. Tom nai hino suga mobile o. Duniya ni naithok naithok ba oro mang si hwnkhe ba bono naina muchungnai bwle hino nogo tongwi no duniya nugwi tong hwnkhe ba. O mobile o duniya nugwi nini mokol teisa nukya wngkha hwnkhe ang le tei nwng bai tong glak naidi. Tamo mani kok sabo nini? Ta mokol kana rok bai tongwi tongnai sa ang, bui mwnwi yan bwla. Do, akon nailiya. Tamo samung berna berdi. Nogo tam tam samung tong naiwi khaidi. Tamo khaina to phunugwi ridi ta, mai mui songnai rok, mui songnai rok tongkha ba. Mai mui rok ba ang no songwi man bwlasa, tei amoni bade nogo kam kwrwi diba. Ang kunu nukjak liya te. Akhon koi din ni bagwi le nwng suti naharkha ba? O, ang nono sana se pok tong bwla na abo. Sapta kaisa ni bagwi ang suti naharjak. Sapta kaisa rok nwng suti nawi, mobile mang nai nai tongwi nwng ba sugar rok wngwi thangna bwle. Samung tang di, ate khe ta tong di, somini rok oi mama. Au. Amo ba sing thansi o samung khlai ya tongte tongte no. Ang khapijak yang go ate khe nwng nogo kwrwi phuru bo, office thang phuru bo ang no tangnani hinkhe, nwng nogo tong phuru bo ang no tangnani. Nogo tong phuru phano tang sidi. Do akon phataro phano nokhorwi kisa jogging rok phano khai ma tong si mano. Ani sori rok bo abo hiligwi tong bai kheno. Atwi rok phano khai tongo sidi, thangdi tei bo mobile nai ta tongdi. Akon. Yapri khwnagani ang nungbai kok tongo. Tam kok ba bai? Yapri nwng nini chwla tongtwtwi bai nwng ani chwla bai hamjak tongmani hino. Borok kobor kobor kok sai to, ani bwrwi borok nini chwla bai hamjak tongo ne? Nwng sai se maya kho, nini bade bo bini tin char jona chwla tongo, bo bwswk norom soitan sai de man. Bai je nwng tamo ulta pulta kok sai tong hino, ani dui tin jona chwla tongmani nwng phunuk da mano? Nono ang waisa phuru bo park o nugo ani chwla bai, aphuru bo ang hinna khe hinmano, hai phano ang hinya, ang ani chwla no bwkha bai hamjago. Ang bo nwng hai tin char jona chwla bai tongna khai tongmano, hai phano ang amo hai borok ya. Oma, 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 ta bai je kobor kobor kok sai tongkha hino. Phaidi, phaidi, bini kok khwnai tongna nangya oro. Yapri tamsa. Tamba. Mokhai sapsa. Dara se omo. Tamo? Ang nini dara? Ehe, nwng ani dara ya. Hinkhe tamo dara rok sai tongsa nwng aro? Bo hai tamo nono jolima hai kok sai tongsa? Nini boyfriend hai kwlaiye. Bo bo ani boyfriend no. Ha? Yapri, nwng khe ang tongtwtwi, tei koi jona boyfriend no swlamna muchung hino. Ang jesa phano boyfriend swlam tongano, juta swlai tikhai, nwng sana nangya. O, nwng atwi se, ano bo nwng juta swlai chini swlainai, tabuk nono bisas kwrwi kha ang. Atwi ya kwpal, nono khe ani bwkha bisingo chopjak. Ang khai? Borok chopjak sa ang khai? Nono ang aswk Google Pay rok khai rwma khai, recharge rok dai rwma khai? Ani amo jotono rang rohorbai di. Ani rang swimya khe tini hotel bagwi himdi. Asai tongni nwng, agino nini bai ani sotai soman soman wng paibai kha. Ha? No agi ludo thwngpaiya se hinkhe? Lodo khelani silai, chwng chibo khela se tei gorom khe thwnglaijak, nwng da oro sai tongnai. Chi, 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 chi. Yapri, nwng bwrwi no naithok, tongmung se sitra nini, ang tongma alakha nwng bai tei. Togari kho, atiya kho. Ani Google Pay ni rang kwlang de. Mendra ni rang san tong. A rang chawi nwng hamang glak.